Polana ghulâ pernah nemmonè, ghi' bâdâ kadhâng kèng la tobat ngara nemmonè ghulâ. Ta' apasa, noro' atarawè. Arapa ghi? Ta' apasa noro' atarawè. Abâ' bâdâ iyâ, Ka', serrèng ngokèng telocor jolo. Yâ bhender, iki kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Pondhuk Pesantren As-Salafiyah Sumber Duko, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Mudassir, beserta sadhâjâ kiai sè laèn, èngghi ka'dinto Kiai Haji Hadhari, Kiai Haji Usman Ansori, Kiai Syamhari, Kiai Ihsan Hasibin, Kiai Fauzan, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja tuan rumah, Bapak Karimullah sareng Syafiuddin. Sè molja Bapak Kepala Desa, sè molja ajunan sadhâjâ rombongan dhâri Majelis Sholawat Syahidul Mustafa, sadhâjâ hadirin rahimakumullah. Bâdâ tello' èstona sakadhâr kabhâr tentang sesuatu yang perlu dipersiapkan nalèkana ngadhebbhin kapatèyan. Sè berrâ' panèka, para bapa', sè partama ka'dinto sakè'en ètajâ' nyabâ. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto partanya'an malaèkat Mungkar Nakir. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto ta' lastarèna tanggung jawab abâ' è dhâlem rè-bân arè kaangghuy ngadhebbhin pa-ponapa sè bhâkal ètarèma abâ'. Bisa saos ka'dinto sampè' arè kiyamat, para' kiyamat. Ka'dinto sè berrâ'. Sè partama, tentang masalah sakaratul maut. Bâdâ dhâbu, "Fama dhannuka bil mautil ladzi sakaratuhu min sakaratihi, bil mautil ladzi sakratuhu min sakaratihi asyaddu min 300 darbatin bis saif." Napa parsangka'anna sampèyan tentang masalah sakè'en matè? Sakè'en matè ka'dinto, khabarèpon lebbi sara, lebbi sakè' katèmbhâng èpeddhâng kalabân peddhâng 300 kalè. Ènto, satu. Nèka sakadhâr kabhâr, jhâ' ghun kabhâr. Mo-temmo ghu'-lagghu'. Malar moghâ èpaghâmpanga. Amin. Sè nomer duwâ', partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir. Partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir nèka sampè' samangkèn kaulâ bân sampèyan ndak jelas. È dhâlem talqin kalimatta mènabi ta' kalèp bâdâ ennem ngara. "Man rabbuka, "Wa man nabiyyuka, wa ma dinuka, wa ma qiblatuka, wa ma imamuka, wa man ikhwanuk." Bâdâ ennem. Tapè nèng è dâlem sèttong riwayat sè laèn, ka'dinto ternyata mènabi ta' kalèro nèng hadis, ka'dinto bâdâ tello' pertanyaanna. "Man rabbuka, wa ma dinuka, wa madza taqul fi hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum?" Ka'dinto, tello'. Tèngghâl marèn terrangaghi bân ghulâ nèka sekadar anu, ponapa rumusan. Rumusan-rumusanna, marèna penjelasanna. Resum nèka. Bâdâ pertanyaan polè. Can ngangghuy bhâsa Suryani, ko bânnè ngangghuy bhâsa Arab. La rèpot kèya. È kamma mangghi sampèyan Kè Musleh? Nèng Bughyah, Bughyatul Mustasyidin. Kalimat ka'nèka, "Atrah, atrah, karihin, salihin." Napa ta' tao kèya jâ dâ' remma? Atrah, atrah, karihin, salihin. Pertanyaan empa' nè. Ghulâ padâ ta' tao kèya. Èjâwâb apa? Sapanèka kan? Nèka sè berrâ'. Terus ya kemudian yang ketiga, nèka berrâ' kèya, sè parlo dipersiapkan. Pertanggungjawaban amal nèka ta' bânnè nèng sakejjhâ'. Buktèna, lambâ' Nabi Muhammad ka'dinto pernah mangghi'in kobhurân, pas Nabi Muhammad amastèyaghin bâdâ duwâ' èsèksa la abit. Nah, nèka. Èsèksa la abit. Berarti kan ghi' ta' marè. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa ma yu'adzdzabani fi kabir." Duwâ' kobhurân panèka, orèng sè bellem kobhur nèka bânnè èsèksa ghârâ-ghârâ dhusa rajâ. "Amma ahaduhuma fakana yamsyi 'alan namimah." Sè partama, lambâ' ghi' odi'in lebur du-ngaduwân orèng. Duwâ', "Wa ammal akhar fakana la yastanzihu minal baul." Sè nomer duwâ', orèng ghâpanèka ternyata ta' patè ngastètè dâri tes-lettesna kemmè. Ah, nèka. Berarti, mon kadhung tapalang, molaè dâri matè sampè' kiamat, pas ta' ambu sakalè sè èsèksa, ta' rèng panèka sè ruwet. Mandhâr salamet, ah. Nah, marèna èterrangaghi, maka ghulâ pas aberri'na jhâlân kalowar menurut rumusna ulama. Pertama, sè urusan cabutan nyabâ nèka sakè'. Sapanèka, Bapak? Nèka ka pasèra bisaos pastè sakè'. Nabi Muhammad aromasa sakè', napa polè ghun Muhammad Musleh Adnan? Napa polè ghun orèng, napa kanto? Bâr-bâru. Lambâ' Nabi Muhammad adhâbu, "La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat." Bâdâ dhâddhi. Tadâ' pangèran sè patot èsembhâ angèng Allah. Saongghuna matè rè sakè', sakè', bâdâ sakarat. Nabi sè adhâbu. Asli nèka. Jhâ' ta' toman lècèk. Andi' empa' sifat, siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Mon kaulâ bân sampèyan rèng ghun nyaman kadhâng siddiq. Kadhâng-kadhâng dhâbuna ta' to siddiq rèya. Nèka, masyaallah. Bismillah, kaulâ bân sampèyan akhèr mangkèn. Sakè', wah. Dâ' remma carana sè terro ta' sakè'a? Nah, panèka. Mangkana sampèyan ka'dinto pas adu'a. Bâdâ du'a nèng du'a salamet ghi, wai. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad. Terus? Ah, bagus, terus. Wa barakatan fir rizki, terus. Wa taubatan qoblal maut, terus. Wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Terus. Ah, Allahumma hawwin alaina fi. Ah, du'aan. Ya Allah, paghâmpangaghi, ya Allah. Ya Allah, pamodhâ'aghi, ya Allah, paghâmpang, ya Allah, tajâ'na nyabâ. Dhâddhi, artèna sala sèttong carana mènta ka Allah. Ah, sapanèka ghi, sala sèttong carana mènta. Coma mènta malolo ta' cokop mon ta' andi' usaha. Usahana dâ' remma. Nèka ghi, usahana dâ' remma. Usahakan iman jhâ' sampè' leppas dâri kaulâ ajunan sampè' matè, pas paistiqomah orèngnga. Nah, mon la andi' duwâ' syarat panèka, Allah adhâbu, "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu "تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون." Orèng sè adhâbu, "Pangèran engko' bân bâ'na rè Allah." Pas orèng ghânèka istiqomah, maka ghu'-lagghu' mon matè, bhâkal ètoronè bân bânnya'-bânnya' malaèkat, pas malaèkat adhâbu, "Jhâ' ko'-tako', jhâ' sa-sossa, pabhunga, bâ'na bhâkal ngaollèya sowarghâ jhât lakar sè èjhânjhiyaghi ka bâ'na." Sakè' sè nalèkana ètajhâ' nyabâ ghâruwa, karna ngèdhing kabhâr jhâ' maso'a sowarghâ, pas bâdâ kabhâr dâri malaèkat, "Soro jhâ' ko'-tako', soro jhâ' sa-sossa," èlang sakè'na, Pa'. Anapa? Karna perasaan merubah keadaan. Sia. Alhamdulillah. Malar moghâ dâri parèngaghi ka sampèyan, ka kaulâ bân ajunan. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Orèng panèka è dâlem kabâdâ'ân rè-bân arè. Neng è dhunnya saos ta' mènabi neng akhèrat. Neng è dhunnya saos. Ka'dinto tidak akan pernah lepas dâri napa sè èkoca' sossa. Bhender, ghi? Tapè dhâng-kadhâng sossana abâ', è dâlem abâ' ka'dinto para rabu ngadhebbhi kasossa'an. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng sè bânnya' sossana, tapè ternyata abâ'na ka'dinto ta' aromasa sossa. Bâdâ ponapa? Karna mungkin bâdâ sèttong neng è dâlem sèttong kamoljâ'ân sè sanget tèngghi. Kadhi Nabi, Nabi Muhammad nèka, Pa', tambu sakalè sè capo' musibah, Pa'. Jhâ' neng Mekkah 13 taon ta' èpanyaman neng-enneng. Ghân ngomomaghi dhâddhi nabi ta' èpanyaman neng-enneng è Mekkah. Nabi nèka èla-sala malolo. Sampè' Nabi ka'dinto berangkat ka Bani Tsaqif ka'dissa', sè bâdâ neng è Thaif ka'dissa'. Nabi Muhammad dâpa' ka Thaif nèka, bânnè pas èpennèng Nabi Muhammad èantem dâri bâto sampè' berdarah-darah. Dâpa' ka Madinah bânnè ghun neng-enneng Nabi Muhammad, ghi' èserrang bân moso dâri Mekkah. Terjadilah sè èkoca' Perang Uhud. Ada perang banyak di situ. Bâdâ perang nyamana Ahzab bân èn-laènna ghâruwa. Tèngghi. Ka'dinto para tarètan, tambu sè capo' musibah. Kèng Nabi Muhammad anapa ma' tennang? Berarti bâdâ sèttong kamoljâ'ân sè cekka' bâdâ dâri Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Napa? Yakin mantep bahwa napa yang terjadi atas seizin Allah. Dhâddhi, mon orèng la andi' keyakinan bahwa napa sè terjadi adalah atas seizin Allah, ya ta' sossa nè. Jhâ' maghi abu-ghâlubuk mon la kadhung dâpa' pagghun usaha dâpa'. Bhender. Empèyan maghi ngoca', "Ya Allah, nyo'on salamet dâri musibah." Pagghun ècapo' nè. Pagghun ècapo' mon musibah. Musibah nè bânnè tana longsor malolo. Musibah bânnè gempa bumi. Ghân ngètèk tadâ' sè èkakan la musibah. Bhender? Apa kan èngghi, Ka'? Ghân tako', tako' napa bhâi musibah. "ولنبلونكم بشيء من الخوف." Ghân tako' bhâi la musibah. Korang bâlânjhâ musibah. Ana' nget-nengnget musibah. Bânnè pas kodhu kapatèyan musibah. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan nyo'on jhâu, "Ya Allah, dâri musibah," èkowa. Ta' kèra ta' ècapo' musibah. Kèng pola kalabân adu'a nyo'on jhâu dâri musibah, pola è nalèkana ècapo' musibah èberri' jhâlân kalowar. La, ka'dinto sè èkabhuto. Kan jhâlân kalowar sè èkabhuto, bhender ghi? Jhâ' nèka mon sè ètanya'aghi onjhângan 300, nèka padâ andi' kasompekan bi'-dhibi' sèbâng nèka. Musleh, heeh. Padâ. Pon parlo berrâ' andi' ghulâ. Sè èadhebbhi na'-kana' santrè 2005 ro. 2005 santrèna, eppa'na. Embu'en. Mon ghi' bânnè majhâdhi'ân sè ro'-noro'. Dhâddhi mon santrèna 2005, eppa'na 2005, 5000 la. Embu'en 2005, 7500 sè è adhebbhâna. Mon ghi' majhâdhi'ân ro'-noro'. Bhender ghi? Sakalangkong. Anèka ghi' bânnè hubungan bân masyarakat, Ghân, can bahasa keren, ghân internal pesantren bhâi. Laèn hubungan bân masyarakat. Ghi' bâdâ polè, ta' langkong. Ghi' bâdâ polè sè berrâ'ân bân binè. Sè laèn prinsip. Ghâllu ra. Ana' ghi' sè ta' padâ pendapat. Ghi' malolo orèng wah ngoca' tadâ' sè andi' musibah. Jhâ' bân mano ra. Musibah kabbhi nèka andi' kabbhi. Kèng ghun ma' ta' aserro, kè. Dâlâ lesso, kè, sè aserro. Aserro, maaf, ghi. Aserro ka orèng, kaulâ ghi' buru mangghi nèka kabar berita nèka. Bi' kaulâ bâkto istirahat è tèmorra. Karna kaulâ la ghellâ', mon. Kaulâ kèng dâri Ambunten, kaulâ dâri Bondowoso, langsung Ambunten, pas langsung ka kanto. Dâri Bondowoso ka Ambunten, pas ka kanto. Nèka kaulâ. Nèka dâri psikologi, dâri psikolog, bâdâ kabar nganè. Peringatan ahli saraf dan psikolog. Kebiasaan terlalu sering mengeluh dan menggerutu terbukti secara ilmiah dapat melemahkan otak dan sistem imun. Dhâddhi, mon orèng aserro malolo, otak ro semakin mengkeruk, sistem imun ka'dissa' para rabu, kesehatan ro jân semakin jân melemah, jân melemah. Mon aserro malolo. Kan bâbâna sè bâdâ nèka aserro, sokkor korang. Bhender, ghi? La tao. Biyasana ollè 1 juta, pa ollè nèng 200 kadhârè. Bhender, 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 bhender. Ta' langkong. Aduh, bâdâ sè bahasa nga' nèka. Nèka sè ta' patè nyaman ka kopèng. Aghâ' soghi, yâ. Jhâi matè. Lembân la matè ghellâ' ghighiri. Aghâ' anu, jhâi matè. Ngoca'. San pahanan, Pak Gering. "Aduh, lengkaplah penderitaanku." Nah, nèka sistem imun ka'dissa', kekebalan tubuh ka'dissa' jân mengurang, jân mengurang, jân mengurang. Bânnè ta' masalah malolo. Masalah malolo, kapala dhisa, mangkè tanya'aghi, yâ. Jhâ' rèng sè èadhebbhi bânnya'. Masyarakatna bânnya'. Èngghi, èngghi la bânnya'na bânnya'. Rèka bânnya' nèka, pas jelas masalah-masalah. Mangkana, can ghulâ, can ghulâ, sapora. Iyâ, ma' ta' soron, yâ, kèyaè ta' pas tarapas sakadhâri. Kadhi kèyaè ghi' ennom la songkan nèka, songkan nèka, songkan nèka. Èngghi nèka polana. Ghi' ta' marè sèttongnga, sèttongnga. Ghi' ta' marè sèttongnga. Mon ghulâ dâlâ anu, ghulâ pastè sabâ' songko' bi' ghulâ. Mon kabbhi laporan, anu soko ènto, anu soko ènto, pangaro pelanggaran ka'ènto, sabâ' songko'. Iyâ la dâ' iyâ jhâ' rèng rowa mon ta' meller ta' kèra èpamondhuk la torot, ra. Marè, Pak. Arowa mon la mapan dâri romana, ro ta' kèra èpamondhuk. Ta' kèng polana meller soro beccè', ko' bi' ghulâ. Apa tèmbhâng stres bâriyâ? Bener, bener. Oh, lesso. Dâlâ ghulâ ngoca' ka na'-kana', "Kak, mara bân mon ta' melanggar, ta' kalowaran dâri pondhuk. Mara, sala para' imtihan nangghâ'aghi dermolan bi' ko'." Ta' katoman. Mangkèn kan wisuda malem 11 Ramadan. Mangkèn madhâteng dermolan ghulâ sè bâdâ è panglapangan, ghuru. Sabâ' bân ghulâ. Mara la. Rèng bân la ta' tao molè, mara. La tompa' dermolan jârèya, jâng ghulâ. La anu, ghuru, ghulâ. La, la, ta' osa ngajhi, jâ'. 11 arè rè. Notop, wa bi' ghulâ. Wis la tadâ' pangajiân, ta' osa lomba. Bukka'i pasar bân ghulâ, pasar malem, ro. Lakè'an dâri jam sekian ka jam sekian, binè'an jam sekian ka jam sekian. Anu, mon binè'an ta' ollè nompa' dermolan. La, mon lakè'an ollè. Mon binè'an la maèn alukis bhâi. Oh, bi' ghulâ. Enga' asar malem. Jâ' dâlâ pelengngen ghulâ. Yambâ' di tèmor, jebbol di bârâ'. Jadi, sara sè ta' andi' masalah. Semua masalah, betul? Oleh karena itu, kaulâ bân sampèyan, orèng andi' masalah nèka, tapi memiliki keyakinan, "Enjâ', rè kèng jhât la bâgi'na engko' sè dâri Allah." Selesai ternyata. Jadi, kalian paham, ghi? Padâ bân nèka, ghi? "Ya Allah, nyo'on jhâu dâri fitnah, Ghustè." Lambâ' bâdâ Sayyidina Umar pernah neggur orèng polana du'a nyo'on jhâu dâri fitnah. "Nyo'on jhâu dâri fitnah, ya Allah." Sareng Sayyidina Umar pas èdhâbuwi, Ongghuwân bân ta' endâ' kafitnaè, Pak. Apa èngghi? Sèra sè endâ' kafitnaè. Sèra sè endâ' kafitnaè. Oh, iyâ la. Fitnah dâ' remma, kan? Fitnah dhunnya abdhina ta' endâ'. Dhâddhi bân ta' endâ' ka dhunnya sakalè. Bhunten. Iyâ la, iyâ la. Ko' ta' ro-noro jâ. Kadhi ponapa, kan? Iyâ, iyâ, dhunnya rè kan, alako, dhunnya rè kan. Fitnah rè kan, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Ana'na bâ'na, artana bâ'na jârèya fitnah. Dhâddhi bân mon ta' endâ' kafitnah, bân bhâkal ta' endâ', ta' kèra andi' ana'. Bân bhâkal mèskèn ta' andi' dhunnya, jâ' ta' endâ' kafitnah bân nèko. Wah, bâdâ sanèka, yâ. Apa kaulâ bhuto ka pèssè kaulâ? Ka ana' bhuto kaulâ, apa mana pola? Can ko' kan la ngoca' ka bân, kan ghi' buru bân ngoca' ta' endâ' kafitnah. Kan berarti ta' endâ' ka ana', ta' endâ' ka pèssè, rowa ko'. Bhunten bhuto kaulâ. Dâ' remma du'a sè bhendher ko'. Akhèrra dhâbuna Sayyidina Umar, "Yâ, mon adu'a ta' endâ' kafitnah, bânnè pas ta' endâ' kafitnah. Ya Allah, nyo'on jhâuwaghi dâri fitnah sè maposang." Dhâddhi, andi' ana' dâ' remma sè ta' maposanga. Andi' dhunnya dâ' remma sè ta' maposanga. Karna kadhâng orèng andi' dhunnya posangan bân rèng ta' andi' rowa, kè. Orèng andi' dhunnya rowa kadhâng congo' paroko'an, ghuru. Ghi' lanjhâng nyabâ' la patè nyolèt polè, aro ta' sambhung rowa, yâ. Ollè tello sep-seppan, ghuru. La molaè sabâ, pas nyolèt polè, aro ta' sambhung rowa, yâ. Aro bânnè kèng tes, bânnè ngetes rassana roko', jhâ' la surya ghi' ètessa. Ta' mon roko' dhibi' ghi' osa tes. Ompama roko' Ji Samsu napa, pas ghun tello keccottan jârèya, la sabâ, pas nyolèt sè anyar polè. Ghuru, ta' sambhung, ghuru. Jhâ' ghulâ segghut, kadhâng neggur. "Ma' ghi' lanjhâng lè buwâng." "Adhu, ra. Adhu, ta' sambhung, ra, èko." Hah? Bânnè ngetes ta' sambhung. Stres. Ghuru jawaban jâ' sèpan, bânnè ngetes, kèya stres èko. Dhinèng sè tokang landhu' sè ghun nemmen nèka, nè, nemmen padi, èko ganggu. Allah, parokon, nèng. Jhâ' koko sacora ta' kalowar sakalè. Dhâddhi, iyâ, ya Allah. Dhâddhi, can ghulâ lem pèkkèr, ghi, lem pèkkèr. Dhâri adilla Allah, rè, can ghulâ. Dhâri adilla Allah. Orèng sè andi' ta' andi' ro bisa menikmati hidup, rè, kan. Orèng sè cè' soghi'na makè la bânnya' pèssèna. Èngghi, adhu, korang. Dhâ' remma? Ah, la ko' korang, la ko' korang. Ècapo' anu, nèng, ècapo' panyakèt pao. Ah, mana lagi? Yâ, mon sè andi' ta' andi', cè' ètemmo merek kadhâng. Roko' apa jâ, Ka', èko? Caca merek dâ' iyâ. Roko' rè kan sè kabhuto kokos. Merek apa, apa iku? Nyaman mon ta' andi'. Anda ta' ètemmo jâ. Mandhâr sampèyan soghi atè kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Mangkana lalamba' bâdâ dhâbu. "Laisal ghina an katsratil 'ardi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Dhâddhi orèng soghi nèka kèng soghi sè apo'-tepo' dhunnya, tapè soghi panèka orèng sè soghi atèna. Allah. Alhamdulillah. Enga' Nabi Isa kono. Yâ, roma ta' andi', compo' ta' andi' Nabi Isa kaca. Ghâdhâlem ta' andi', ten. Kendaraan ta' andi'. Dhâddhi karowa, pas ètegghur bân Allah. Ibu Isa iku. "Mara bân mènta apa, bân?" "Bân ta' andi' roma. Romana abdhina ka'dinto palèng lèbâr, ya Allah. Ampon abdhina ta' bhuto." Wah. Bân jârèya pas tèdung dâ' iyâ jârèya dâ' remma pola mè' mènta lama. Kasor abdhina palèng ghâghâ. Nèng laènna pè'-copè' nèng abdhina palèng lèbâr. È dimma romana bân? Poko' bâdâ è bâbâna langngè'na ajunan la romana abdhina kabbhi. Katèdungan è ka'emma sè ngèddhâ, ka'dinto la kasor abdhina. Mon laènna jâ' rèng mon ta' kasor kassa ta' ngèddhâ, oy, kowa. Mon abdhina ka'emma sè ngèddhâ, ngèddhâ ka'dinto la kasor abdhina. La rè teppa'a ka santrè, rè. Santrè kan sanèka. Èdhâk-ondhâk ngèddhâ. Èpaving ngèddhâ. Sènga' sampèyan mon santrè bânnya', koro enga' maso' ka kamar, ta-bâta bânnya'. Jâ' bân-sorombân, jâ'. Laonan sambi bâs-abâs ka bâbâ, tako' na'-kana' tèdung èkèt-nyelkèt ghâruwa. Ghi' pakè nèng lèndhes dhâggi'ân. Èngghi, ghâruwa, na' ngèddhâ. Dhâddhi, merasa bahagia, qanaah rowa. Qanaah. Dhâddhi, mon orèng qanaah nèka narèma ka paparèng Allah, maka bhâkal dhâddhiyâ manossa sè palèng soghina manossa. Amin. Lanjut. Siap. Ayo. Oh, gini, gini, nomor tong, ya. Ada, coba penyakit korang, gini. Nomor dua. Sè nomor dua, pertanyaan malaikat Mungkar Nakir. Nah, malaikat Mungkar Nakir nèka pertanyaan sè ta' jelas sè can ghulâ ghellâ', Guru. Lagi. Pon sè terro jelas sè can ghulâ napa? Nèka. "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit." Pokona abâ' nèka iman pasèpa' ka Allah, nyar-anyarèn malolo kalabân la ilaha illallah, pajhât manteppa, pasampè' sep-nyersep ka dâlem atè, maka ka'dinto ghu'-lagghu' sè bhâkal aberri'na jawaban, bukan otak kita, tapè Allah bhâkal nontona jawabanna ghulâ bân sampèyan. Dengan bahasa yang dimaksud, apa saja, mon la Allah sè nonton, ya. Jhâ' rèng-orèng cerdas dhâng-kadhâng mon ngètèk lopot. Bâdâ buktèna? Bâdâ. Nè' sèra? Palèmèn orèng mon ngètèk, pas bâdâ ghuruna è ajunna, soro mimpin tahlil, lopot, ya. Ghulâ marè, pon. Heeh. Ghi' nyar-anyar è Blumbungan bi' mattowa èsoro mimpin tahlil. Padahal apal jhâ' apal. Alonca'. Kan ma fis samawati wa ma fil ardi tahlilan bâdâ duwâ'. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, sareng lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kèng terrosanna ta' padâ. Mon sè lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ghâruwa terrosanna, "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi'idzni," ghuru nyamana ayat kursi. Mon sè lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ghuru terrosanna, "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah." Jhâ' rèng la ngètèk. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum, wah, lonca', ya. Ayat kursina èbâca nèng saparapat. Orèng atolè. Kèng mennang ghulâ, jhâ' ghulâ sè neggu' mik. Iyâ noro' rè orèng pagghun. Padâ bân maca Yasin sala, ghulâ noro' è bâbâ pagghun. Makè lèlè tolèyan, no. Dhâddhi mon bâdâ orèng manglo, "Ma' maca sanèka, empèyan?" Empèyan noro'? "Èngghi." "Ma' noro'?" Anapa? Bânnè ta' apal. Ngètèk. Mangkana pottrana sampèyan mon nèng madrasah ro'-noro' lomba, ghuru. Dinah la sè penting tampil, lo, makè la kala. Anapa? Melatih mental. Mangkana Nabi nèka pernah dhimèn ngemban pottrana sahabat. Pottrana ghi' kènè'. Pakemmè. Coba empèyan. Pottrana empèyan èemban ghuruna empèyan. Pakemmè, mara. Dâ' remma parasa'anna empèyan? Adhu, todus, kan? Ghânèka dhâri sakèng todus, jhâ' Nabi Muhammad èkemmè, kè. Langsung èsendhâl. Èsendhâl sareng eppa'na, Pak. Padâ dhâbuna Nabi nè jhâ' sakèng jhâ' montor sènè. Jhâ' tajâ'ân jhâ' nèka. Kalambhi ghulâ nèka èberri' aèng, èlang najis marèna. Kèng sèra sè bisa maèlang takerjhâdhâ pottrana empèyan? Kalau dalam istilah pendidikan, tako' mè' bâdâ ècapo' trauma, nyama. Trauma. Padâ bân sènè, kan? Empèyan bâdâ nèng è, ya no, ponapa, nèng è sabâ. Bâdâ kancana empèyan padâ neggu' landhu' pakè nèng tempor kèlap. Akhèrra pas celleng ka'dinto, pas sobung omor. Bâdâ è adâ'na empèyan. Kaulâ yakin sampèyan bân bâdâ kèlap pastè ngètek empèyan. Anapa? Ngètek, trauma. Na'-kana' kènè' sè nèka kèya maso' ka dâlem otak apa? Trauma. Sala trauma, malarat bârâssa. Maka na'-kana' jhâ' ghighiri malolo. Jhâ' ghighiri malolo, jhâ' ghighiri. Ampon, pao bânnè pas langsung manis, Ka', ghi' cèlo' kadâ'. Bhender, ghi? Enga' na'-kana' nèka, nèka. Sè beberapa orèng gini, alasol, wa, wa, la main terbang, wa, wa. Ara, wa, la, ta, ara. Ara, ara. Nèka, tinggal jhâ' ghighiri, jhâ'. Anapa? Karena nèka, sè nerrossaghi tahlilan nèng dhisa ka'anto, kampong ka'anto. Ta' osa abâlâi tahlil rè dâ' iyâ, Cong, mon bâdâ rèng nyèbu, Cong, eppa'na mon dâpa' ka nyèbu, tahlillaghi. Ta' osa kabâlâ, jhâ' polè ghi' kènè' la bâdâ noro' nyèbu, yâ. Maka pottrana sampèyan sè la nga' nèka nè, sambi ka masjid bâ'na solat berjamaah ghâllu. Jhâ' ghighiri malolo. Sènga' pon marèng mon, anu. Wah. Mon ghighiri malolo, sèrè sè ngèssè'na masjid, Ka'? Mangkèn mon mènta sombhângan masjid nèka bânnya'. Pabânnya'è pèssèna sampèyan. Molaè kalowar dâri romana sampè' dâpa' ka Mekkasân, para' tadâ' adâ' sè mènta sombhângan, karna mangkèn bâdâ duwâ' mangkèn, sombhânganna masjid, sombhânganna lorong. Bhender? Bânnya' mangkèn. Tapè maaf, nyo'on sapora. Masjid sè bâdâ nèka mon daerah-daerah tertentu, korang parèksa kanto. Seppè, Ka'. Dhâddhi, nèka sè ngèssè'na, dhâddhi ajhâk. Nèka mon lèbur ghu'-lagghu', nèka sè bhâkal ngèssè'è. Lah nèka lè, ghânèka pon, lè, ghânèka pon, la torot pon. Ghânèka polè ghânèka maèn ghânèka, la torot pon. Ghânèka anu, jhâ' ko-tako. Mangkana pottrana sampèyan, bilâ noro' lomba, makè la lopot. Bherri' nèka, Ka'. Jempol, cocok, Cong. Pas adzan ghâllu, "Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar," ompama. Jhâ' ghighir, jhâ' pas tampèlèng, jhâ'. Pangoca', "Cocok, Cong." Lekkas adzan mon kadhâ' jârèya, Pak. Jhâ' ghighir, jhâ'. Sè pentèng bângal. Mon pas empèyan, jhâ' sakejjhâ' èkoca' gendheng, jhâ' sakejjhâ' èkoca' bhudhu, jhâ' sakejjhâ' èkoca' du'u, jhâ' sakejjhâ' èkoca' dunggu. Ghâruwa bân èsoro ajhâr ta' karèndhâ. Ghuru ya ajhâr, Pak, ngoca'. Jhâr-ajhâr, Cong. Ah, majhâr, Pak. Jhâ' la dunggu. Ngecap asatèmpel nèng è atèna. Jangan, jangan begitu. Mangkana, empèyan ghu'-lagghu', san la tapangghi bân malaèkat Mungkar Nakir, rèng jhâ' rèng padâ ta' kennal, ghi. Pas tomo ju'-toju', kan ta' sadar, Cong. Jadi, ya, anggep la Musleh, ghi. Lè pesan dheggep sanèka. Orèng la nangès kabbhi, kan padâ ta' tao, ghi. Èpatoron, la èkobhurraghi. Pas ghunèng yaddo nèka bâdâ apa ro nyamana? Èngghi mon è compo', mon è compo' angghuy coran, mon è kantong angghuy coran kèya, ghi, angghuy coran. La petteng, ghi. Apa èpatoju' bân malaèkat? Toju'. Kan bâ mella' Musleh. Ta' bâ posang. Agghu. Matè ongghu, kana'. Kan la iyâ, la. Matè ongghu. Kan èngghi, kan? Musleh bâ ngoca', "Dhu, ma' ongghuwân, yâ, sè èkapidato engko'. Ma' ngètè ongghu." Wah, niyat, dho. Wah, wah, malaèkat duwâ'. Wah, mangkana bâdâ ulama adhâbu, dhâbuna sanèka, "Sènga' yâ, Na', ko' mon matè bân jhâ' dhuli molè. Ko' maca'aghi surat Al-Baqarah, polana engko' ghi' parappa'na ètanya'aghi bân malaèkat, ko' kancaè, yâ." Bâdâ sè nèka, ghi. Oh, nangès. Nangès, nangès, "Muhammad, molè, rèng molè, noro' molè kèya." Sandhâ dâpa' ka romana, wa ghun, wah, wa, dâlâ, sanèka dâlâ. Ko' bâjâna ghuru, neng-enneng ghâllu, neng-enneng ghâllu, ngajhi ghâllu. Ngajhi napa? Surat Al-Baqarah. Nèka jâèpon èkaghâmpang nèka pertanyaan. Nah, mon ghulâ bân sampèyan nèka para rabu, la Allah sè nonton, la makè atanya napa malaèkat? Wah, jhâ' la rèng dâlem, ya. Ya, ghellâ' ra. Ordal kan. Padâ bocoran, yâ, ghâgghâ, kè. Padâ sampèyan noro' pegawai negeri, bâdâ sè nangghung sè dâlem, ngerti, yâ? Bâdâ sè nangghung, ngerti, ghi? Oh, Allah makon ka malaèkat. Dhâddhi rèng dâlem sèra? Sè rèng dâlem, malaèkat, Pa'. Allah sè makon ka malaèkat. Dhâddhi pola, pola, jhâ' padâ pola rèya. Pola. Yâ pola. Yâ ghâllu ra pola. Pertanyaanna ta' patè kerras ghâruwa, na'. Sè, dhâddhi sampèyan nang-tennang. Mandhâr èpaghâmpanga kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Terakhir, nomer tello', sè palèng berrâ' napa? Lah, nèka. Marè tanya'aghi la salamet. Nèka kalakowan-kalakowan sè ghi' andi' tanggung jawab ghâruwa ghulâ bân sampèyan, ghuru ghi' ta' marè, Ka'. Conto, otang. Sènga' la, bâdâ dhâbuna Ki Ghazali lan-bulan. Otang nè sè lonas mon èbâjâr bânnè ètangghung, ko. Polana mon rèng matè nè rata-rata ètangghung bânnè èbâjâr polana. Almarhum ampon ta' andi' otang. Nèka ètangghung bân pottrana sè wa'-towa'an. Aro ètangghung, ro ghi' ta' lonas, Ka'. Jhâ' ghun ètangghung. Polana kadhâng pottrana mon ètagi, pas adhâbu, "Saporana, Nom, ghulâ tarètan bânnya', Nom. Ghulâ ghi' abâk rembhâk." Iyâ rè marè ghân rembhâk jârèya. Mangkana ghulâ mènta tolong ka pa'-bapa', bu'-ibu' sè bâdâ è ka'dinto, sè ngèdhing bhântana ghulâ. Ana'na sampèyan kan la marè pamondhuk, ngghi. Ana'na sampèyan kan la marè masakola, la marè pakabin. Ghuru sampèyan la ta' andi' kawâjibhân. Ngartè? Bahkan mon atoro' neng hokom, ghân bâlik bâdâ ghulâ ampon la ta' andi' kawâjibhân kana. Kèng sampèyan kan bânnè ghun ghân bâlik. Marè bâlik, ghi' pakamondhuk, pasakola, èbiayaè, èpakabin. Kan bânnya' abin. Marè sanèka la ta' andi' kawâjibhân kan. Anapa? Mon sampèyan mèkkèr ana' malolo, ghi' nyarèyaghi nèka, ghi' anu korang nèka, pa ghi' bâjâr. Nèka akhèrra na'-kana' panèka tidak akan pernah mandiri. Satu. Yang kedua, abâ' rajâ otang gara-gara ana', nèka parsekon ponapa? Ana' belum tanto majâri otangnga ghulâ bân sampèyan. Sala, sala ghulâ. Lerres, ghi? Jhâ' bi-kabbhiyaghi. Sampèyan mon andi' pèssè sabâ'. Ghâbây napa, Kè? Bâdâ mosolla. Mè' nyombhângnga èatorè. Bâdâ lorong, mè' èatorè. Jhâ' pèkkèran malolo, Kè. Karna ana' ghuru mon abâ' matè, sè jelas sè èkarebbhu' sèttong. Apa? Sangkolan. Ghuru. Ghuru ajâwâb. Sangkolan nèka sè jelas. Mon sè ngoca' arebbhu'â tahlilan, arebbhu'â haolan, malarat, Ka'. Malarat, ghi? Sangkolan. Mangkana, ayu nyango dhibi'. Jhâ' rèng pèssè ghuru sè èsempen ghulâ bân sampèyan, mon abâ' matè ta' rèng la pagghun toron ka ana'. Kan sanèka, kan? Dhâddhi marè sanèka, ghulâ bân sampèyan, torè. Pabânnya' sampèyan amal kabhâghusânna. Pompong abâ' ghi' odi'. Dhâddhi kok lagghu' ghuru, nah. Sè la dâpa' ka dâlem kobhur, ternyata ghulâ bân sampèyan sempenna bânnya'. Salamet. Paghi' ètambâi bân ana'na. Alhamdulillah. Ana' ta' enga', ta' masalah, jhâ' sango la bânnya'. Nah, sapanèka ghulâ sè maksod. Bhender, ghi? Jhâreng dhâng-kadhâng ghâlânon, ghâlânon, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Moslè tako' cangkolang. Dhâng-kadhâng rebbhu'ân jasad. Mayyit pokon sabâ' dinna', jhâ' sabâ' dissa' ko' kèng terro semma' bân eppa'. Sala semma' sakalè dâ' rèng entar. Kan nèka kan? Mangkana ulama adhâbu, lebbi bhâghus èasta'aghi è makam umum. Nèka ulama adhâbu. Anapa? Karna kaluwargana mènabi ta' enga', ghi' mèlo pes-tampessna du'ana orèng aziarah nèng è kobhur umum. Sanèka. Dinah makè ta' semma' kobhurna. Èngghi? Tapè mon è kobhurân umum, nalèkana bâdâ orèng entara ziarah, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, minal muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, wa inna insyaallah bikum lahiqun, wa antum lana salafun, nas'alullah lana wa lakumul afiyah." Nèka kan du'a nèka. Mèlo kabbhi sakobhurân. Anan, aja. Sanèka, wah, Pak, bhender, ghi? Bhender, ghi? Pak, nèng-onèng, Pak. "Allahummaghfir lil mu'minin wal mu'minat, wal muslimin wal muslimat. Allahummaghfir li ahlil kubur minal muslimin." Mèlo, wah, anan ta' enga' aja. Dhâddhi, nèka mon nèng kobhurân umum. Nèng-onèng, pas kèyaè, dâri ka'anto. Torè mon mabâdâ holan, bhuju' lancèng nèka laonna, ompama. Bhuju' lancèng, nèng laonna nèka mon bâdâ holan. Torè pas ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng dâri Bârdhuko, ngonjhâng Kè Musleh, ompama, ompama rè, Kè. Bânnè mènta onjhâng rèya. Bânnè mènta onjhâng, jhâ' onjhângan bânnya'an. Kèng ghun cottor, mayu mon onjhângan. Pas tahlil, ghi' èbukka' Yasin, èbukka' tahlil, èbukka' nèka, mèlo polè. Sè nèng bârâ'na romana, iyâ dâpet. Sè tèmor romana dâ' apa mon ta' kèng lak-pèlak ana'. Ngartè ghi, Ka', ghi? Tèngghâl ompama, jhâ' ghun ompama rè, Kè. Empèyan jhâ' nes-ngennes. Ompama sampèyan andi' eppa' otabâ andi' embu', sèdhâ bâdâ è ka'emma. Jhâ' lè Arab, ompama. Sè pentèng du'aaghin salamet, kèrèmèn malolo, ompama. Sè kan sanèka, Ka'. Jhâ' rèng nèka barzah nèka sèttong, Ka'. Adâ' barzah nèka alamat barzah Kalimantan, adâ'. Barzah, barzah. Sè bâdâ petta nèka nèng Indonesia, bhânding naghârâ. Mon barzakh ghi barzakh. Dhâddhi ghu'-lagghu', mon ghulâ bân sampèyan matè, makè abâ'na sèdhâ neng Kalimantan, kongang padâ sèttong beriman, kongang tapangghi ghu'-lagghu', apolong neng sèttong kennengngan. Amin, ya rabbal alamin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Pengumuman, dhâggi' malem Rebbhu kan? Sidang isbat dhâggi'. Sidang isbat dhâggi'. Coma, bâdâ coma'an nèka. Dhâri sadhâjâna ahlul falak, ka'dinto ca'èpon adhâbu bahwa bulân nè bâdâ è bâbâna ufuk, ghi. Bâdâ è bâbâna ufuk. Dhâddhi sulit untuk dilihat. Sulit. Sulit, sulit. Ya, korang parèksa dhâggi' bâdâ sè mangghi, bâdâ ta' mangghi, ghi? Mangghi. Coma, asemma'an, asemma'an Kemmis. Di malem Kemmis tarawih pertama. Asemma'an. Karena bâbâna ufuk. Ya, mon masalah awal puasa, ya, ghi' buru ghulâ dhâri Sumenep, la bâdâ sè apasa, pon. Bâdâ sè ngantang ghellâ', ampon. Èngghi bâdâ. Dhâddhi, anu, bâdâ sè anu. Bâdâ sè ngantang lagghu'. Sèra, Muhammadiyah Rebbhu. Ah, ghulâ bân sampèyan atoro' ru-ghuru, kan ghi' adhânte' keputusan, kan? Kèng nya' kabânnya', insyaallah, asemma'an ka? Semma'an, insyaallah. Kèng ta' langkong, jhâ' mondhut sè palèng akhèr, ghi' pas ngala' Jum'at. Adâ' terlambat, bulân tèngghi ghâllu mon Jum'at jârèya. Langsung du'a, èngghi. Dhâddhi, ghulâ ta' bahasa mon tarawih. Ta' bahasa. Ghulâ ta' biyasa ghulâ bahas tarawih, anu, ta' bahas. Ya, torè sampèyan. Ghulâ sè bahasa pasana. Polana ghânèka sè wajib. Dhâggi'? Polana ghulâ pernah nemmonè, ghi' bâdâ kadhâng kèng la tobat ngara. Nemmonè ghulâ. Ta' apasa, noro' atarawih. Arapa ghi? Ta' apasa noro' atarawih. Abâ' bâca iyâ, Ka', jârèya ngokèng kelocor jolo. Ya bener, iki kan? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.